Aha, mi brada Maku. Mi brada Maku. A mamanten disi na yu mamanten. Bika mi go sribi, dan mi opo nanga yu. Bika mi sabi dati na lobi fu mama Sranan, nanga a pori, nanga a fuka di den di kari na nen e fuka na kondre, meki yu buka opo, dan yu taki. A no taki taki bika yu wani suku trobi. A taki taki bika den yeye e si san e psa. Èn san den kari kosi nanga doti taki. Na dati den kari kon, na dati den seti kon. So bun, di yu spiti puru, den firi en taki a tru. Bika den sabi taki a tru. Den poti tai gi yu. Ma mi o taigi wan sani. De fu yu rustig. De fu yu rustig. Want bun furu sama de waka sabi tak' yu a leti. Ma den no o gi yu leti. Want ini a libi makandra fu wi na ini Sranan, ogri, fufuru, a bani, den kibri na ini ala den pak, na ini ala den yasi, na ini ala den bigi tasi anga san den e waka. Na soso fufuru de ne. Maku, na lobi meki yu taki san yu taki. A no ogri. Na lobi fu a kondre. A lobi fu mama Sranan di e si e pori gwe. Meki yu kosi, meki yu taki. Na den no sama yere yu. Den no sama yere yu, bika te den yere yu, te den arki yu, den e si densrefi na ini a spikri di yu e hori gi den. A dati psa. A no wan tra sani. Yu mus denki tu taki trawan de na yu sei, ma den no man taki. Bika te den taki, den lasi wroko. Tratra sani e pasa nanga den, ma den di yu kari na den nen. Dati na wan sani san nanga ferstan kande yu no ben sa du en. Maar a yeye srefi, te a e taki nanga wisiwasi sama, a e wisiwasi den. A no e taki preiprei. A e wisiwasi den. Den brada nanga sisa srefi di kon teki yu ini den ini borsu, den sabi. Ma den no man du tra fasi. Bika na a kondre den mus luku fu den kan kisi pai. Fu luku den umasma, den pikin, sowan fu densrefi, den mama nanga den famiri. So bun, a ogri no de na den di kon teki yu, a ogri de na den di gi na makti fu a fuka kan go doro. Den skreki di den yere a sten fu Maku. Bika wan pisten kba den luku taki san e psa. Ma di den yere a sten fu Maku, den skreki. Ma san den no sabi taki a no Maku taki. Wi sabi, a no Maku taki. Na a tani den e tyari Maku. Opo knapu dan bari, dan mi o taigi wan sani. Bun furu de na ini a kondre Sranan. San opo knapu, dan den taki, den o man sroto alamala. Mi e bari yu, den o man sroto alamala. Luku bun, te den lafu anga yu, bika a no ala lafu na lafu. A no ala brasa na brasa. Sowan fu den, Na den fatu den e teki. Te den e yere yu e taki, te den e yere yu e bari, na wan fatu den e teki. Bika den wisiwasi fuka wan. Ferstan gwe libi den o langa kaba. Den bongrobita no sabi tak' den na bongrobita. Ma ku te yu e taki, meki na yeye taki, gi en okasi meki a taki. No kari den dagu na den nen. No piki den. Meki a yeye taki, bika te a yeye e taki, bun furu sama fu sama fu sama, den owru wan, den nyun wan, den pikin fu den, te den yeye taki, den e kari den, meki den ferstan san e pasa. De fu yu rustig. De fu yu rustig. De fu yu rustig. Bika a sani di o kowru, a trubu watra de na loktu. Ma den no e si en, den no man si en. Bika den no abi syen. Na wisiwasi den sabi. San e waka nanga bigi buku, efu yu si fa den e seti den tori kon. Soso fufuruman. Soso fufuruman nanga didibri. Ma un no e kari den nen. A yu e sabi. Efu dati yu e sabi, yu no abi fu kari den nen. Libi den. Leki fa un taki, san de a loktu e saka kon, no wan fu den no sa man lon. Bika yu teki den. Teki yu ai luku. Teki yu ai luku san e pasa. A mamanten disi, mi opo nanga yu, èn mi e seni a krakiti, meki yu sabi tak' a no yu wawan de, a no yu wawan de, maku, a no yu wawan de. Yeye de di e lowtu yu. Èn den e kari nownow sama kon makandra fu den kan opo den ferstan fu sabi tak' a no san yu e si, na dati yu e si. Son leisi srefi libisma e waka lalalala skin di a no libisma. Be, kon libi a sani leki dyaso. Yu mus sabi taki a no yu wawan de. Maku, a no yu wawan de. Den yeye lontu yu. Dan te den hari a korku puru na a kroiki, a yeye e frei. Di den kari den, den no sabi san den e du. Den no sabi san den e du, ma a mus du. Bika, brada, na wi srefi wisiwasi wi srefi. Meki den pikin fu wi e seri den ondrosei. Manpikin, sobun umapikin. Na wi wisiwasi wi srefi ini a ten, meki wi kon tan leki fa un tan. Bika un meki nanga a gudu. Dan un teki a gudu leki na dati yu wani, dan yu sutu en ini yu eigi saka. A dati na a feti. Yu denki a wan tra sani? Na dati na a feti. Mi brada, de fu yu rustig. De fu yu rustig. Yu abi den trawan Mi no e bari unu. Mi no e bari unu, suma na mi? Ma meki den yeye taki. Meki den yeye taki. Bika den dati te den taki a e pasa go te en tonton. Te yu si den skreki, na ferstan den ferstan tak' den yeye lusu. Dan now den wani seti en kon gi yu tak' a yu teki a prefuru. Meki den taki nanga den yeye. Dodo. Un mus taki. Un mus taki. Yu nanga yu mati. Un mus taki. Èn trawan de tu ini a Sranan di e du san den mus du, e wiki sama. Un mus taki, bika a no yu wawan de. Wi o go libi en. No ya so. Un de fu un rustig.